kan sa atong mga kasaalan. Ini ginigubo niya sa paagikan sa iyang pagsakit, pagkagadanas sin pagkabuhay liwat. Idulot niya to ang sa atong gigibo na pagvia cruces para sa intensyon kan sa atong Santo Papa sin mga kapadian, siring man iayon man niya to ang mga minasunod na intensyon. Tanganing sa pagpamibi asin paghurup-hurup kandalan kan krus ni Kristo, ang gabos na aspirantes kan mga posisyon sa gobyerno, mahiling ang malain-lain na sakit asin isyo sa sosyedad. Tanganing bilang sarong lokal na simbahan, makanood asin makaguno kita sa eskwelahan kan krus in kadunungan na hilingon ang realidad kan buhay asin hanapon ang Dios aro-aldaw. Tanganing danay niya tong ipamiibi ang mga nasyon na nagsasapo kan daing tunong na gyera asin pagkaraot kan mga natural na yaman kan kapalibutan. Tanganing ang pagiging sinudal na simbahan magpuon sa pagnangog sa puso kung saay nagtataraman Dios na namuot asin pasiring sa paghimati asin pagdangog sa mga tugang siring kan paarog ni Kristo na naglalakaw kaibanyato sa tahaw kan kahandalan, kapurisawan asin mga agyat kan panahon. Tanganing sa pagselebrar kan taon ng jubileo, ang satong mga komunidad maging tunay na mga ladawan in paglaom kan sarong buhay na saradit na mga Kristiyanong komunidad. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Sa ngarang kanama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. An katuninongan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namutan kong mga tugang, nagkatiripong kita bilang sarong lokal na simbahan. Asin banwaan ng Diyos, nagsasarig sa sayang na mamumuto na pagkaherap. Asin mga Diyos nun, napakatama ni Yesu Kristo sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, nagmamaawot kita sa napakusugunan sa tuyang pagtubod, kayaban ang paglaom, asin para rumon ang pagkamuot, mantang padagos kitang nagpapasalamat sa mga balaog na iwinaras sa tuya kan Diyos. Magkasararo lugod kita sa pagpamibi, tanganing kahirakan kita kan Diyos sa satuyang mga pagkakasala. Asin makasunod kita sa dalang kang krus ni Kristo, pagbaklayin may paglaom kan sarong simbahan na nakikisumaro. Mamibi kita. Jesus nakagurangnan, buot niya mo na makapagpamibi, mantang sa muyang pinag-urup-urupan ang manunungod sa imong pagsakit, pagagadanas yung pagkabuhay liwat. Sa samuyang pagingawa na magpakumbaba, idinulot niya mo ining dala ng krus, tanganing padagos kami magtalubo sa kabanalan sa tahaw kan mga pagsakit. Asin sa paagi kang balaaw ng kaligtasan, hulikan sa imong pagkamot, asin pagkaherak, may hiras man lagod niya mo ang balaog na ini para sa pagbabagong buhay, asin man para sa kaumawan mo. Ininagad mi isang ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maglakaw kita na may pagsulsol, pagsunod kandalan kang krus ni Kristo, pagbaklay na may paglaom kan simbahan na nakikisumaro. Ngunyan sa atong pupuunan ang pagprosesyon pasiring sa mga istasyonan, ang pasunod-sunod po kan prosesyon iyon ang minasunod, ang nagdadara kan insenso, ang seryales, ang imahen kan Nazareno, ang sa atong kora paruko asin ang mga paratubod. Sa krus hinatulan, na ipagadan, ang samong kasalan, iyo ang dahilan. Enot na istasyon, si Jesus sinatulan na magadan sa krus. Sinasamba sinunuungaw mi kakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Si Pilato tanganing mapauntok ang kurahaw kan mga tawo, pinaluwa si Barabas asin si Jesus pinhampak, asin itinao tanganing ipako sa krus. Paghurup-hurup. Sa dakulang pagkamot na Jesus ato, minaawot niya na kita iligtas sa kasalan. Sa pag-ako kan hatol, dawa nga ni mayo siyanin kasalan, ipinahayag niya sa to ang Diyos no na pagkamuot. Igwaman nin mga tao na yaon sa bilangguan, asin binawian nin katalingkasan, hulikan mga salang sahot, pang-uuri asin daipatas na hatol. Alagad, yaon ang mamuto na kugos na Jesus, tanganing akoon asin tawanin pagkakataon na magbagong buhay. Sa gabat kan sa itong mga pagkakasala, dahil lugod kita mawaaran ng paglaom na may Diyos na nagpabulos kan sa iyang dugo,
para sa kaligtasan at asin katalingkasan kan gabos. Pamibi, idulot niya tuan sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinadara mo an sa imong bugtong na aki, tanganing hawason kami sa pagkakasala. Asin tinawan kami nin paarog kan pagkuyog sa imong kabutan, kan mahuyo niyang akoon an hatol nin kagadanan. Buksan mo ang samong mga puso, tanganing maging andaman kami, sa pag-ako kan banal mong kabutan, asin misyon na itinagama mo sa lambang saro sa mo. Tawan mo lugod nin maninigong hatol ang mga tugang niya mo na yaon sa bilangguan, asin rangahon mo sinda sa saindang mga kamunduan. Warasan man sa mo ang biyaya nin isog buot, na atubangon ang mga kadifisilan kan buhay, asin agyat kan panahon. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa mo'y angon yan, asin patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Sa simong abaga, krus na matagom, sa pagpagirumdum, sa lamisimo. Ikaduhang istasyon, si Jesus nagpaasan kan krus. Sinasamba asin inuumaw mi kakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Tataramon nin Diyos. Sa katapusan, si Jesus itinaon ni Pilato sa sainda, tanganing ipako sa krus, paluwas pasiring sa lugar na inaapod, Kalbaryo. Paghurup-hurup. Pinaasan ni Jesus ang krus, tanda kan sa iyang daing sukol na pagkamuot asin pagkaherak sa bilog na katawuhan. Namati niya ang gabat kaini alagad inako ini ni Jesus nin may pagkamuot. Ang krus nagdara sa iya nin kaugmahan asin nagindalan para manggana ang kabutan kan Dios kesa kan kaluyahan bilang tawo. Lugod sa siring na paagi, magdakulman ang mga hobenes na andam sa pagiging disipulo ni Kristo, asin kuguson ang buhay nin pagpadi asin relihiyoso. Sinasadol man kita ni Jesus na maging maurop sa gibong kabanalan, bako sa pinapatubod kan simbahan, asin tinatabangan man kita na akuon ang satong mga kaluyahan, asin idulot ini sa kagurangnan. Idulot niya to ang satong mga pamibi. O Diyos na makakamhan, idinudulot niya mo sa imo ang mga krus na samong pinapaasan, maging maninigo man lugod kami sa pag-ako kan balaog nin kamurawayan, na iyo ang kabalsan kan pag-ako kan misyon, na maging disipulo mo digdi sa daga. Namimibiman kami na mahaawas sa mga kasaalan, asin talikdan ang mga maraot na gibo, na iyo ang nagtataong gabat kan samuyang buhay, bilang sa imong disipulo. Lugod, warasan mo ang mga komunidad nin mga bukasyon sa pagpadi, asin relihiyoso, tanganing ngapit magkaigwanin mga padagos kan misyon ni Hesukristo digdi sa kinaban. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. An sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muy angon yan, asin patawaran mo kami sa mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Enot mong paglakaw, napadungkal ka, ulikan sa muyang mga kasalan. Ikatulong istasyon, an enot na pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba as inurukyaw may ikakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. Tataramo nin Diyos, huli ta sinabi ko sa Indo, kaipuhan na mautob sa sakuya ang nasusurat. Ibinilang na sarong tulisan, manunungod sa kuya, matatapos na. Paghurup-hurup. Si Jesus napadungkal, inhuli sa gabat kan krus. Siya tunay na Diyos, alagad tunay na tao, arog niya to maliban sa kasalan. Napadungkal siya nin huli, nakamati man siya nin kaluyahan sa hawak, sa halawig na pagpaasan kan matagum na krus. Minaroroan sa tong relasyon sa Diyos,
kung kita nagiging mapang-abuso sa iba, asin nadadaog kan kasalan. Siring man ang mga padi kinukonsagra sa Dios, alagad siring sa to, tao man giraray, nakakamati nin mga sugot, asin kun minsan nadadaog nin kasalan. Danay lugod niya tong ipamibian sa to mga padi, tanganing sinda mairayo sa pagkapadungkal. Idulot niya to an sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ikan sa mong kusog asin sa muyang sinasarigan, an mga pangaabusong pisikal asin moral, iyo an mga nakakapadungkal sa muya, asin nakakapababakan sa mong dignidad bilang tao. Lugod, tabangan mo kami na magbuhat kung kami nasasala, asin buhaton man ang mga tugang nyamo na pinag-aabuso, asin nadadaog kan kaluyahan. Lugod, pakusugon mo man ang buot kan sa mong mga padi, kung sindama nagaatubang sa dakulang problema, asin kamunduan sa indang ministeryo. Pangatamanan mo lugod o kagurangnan, an sa indang mga kamot tanganing day ini madigtaan kan kasalan, kundi danay na maging malinig sa pagbayaw, kan sa imong hawak asin dugo sa Santa Misa. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari an buot mo sa daga, ni siring sa langit. An sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muy ang unyan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Nagtatangi sa dalan, ina mong mahal, simong kasakitan, sa krus na pasan. Ikaapat na istasyon, nasa bata ni Jesus ang sa iyang ina. Sinasamba sininuumaw may kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos. Binindo siya ng sinda ni Simeon, asin si Maria na sa iyang ina, sinabihan, hilnga ang aking ini, gigikanan ni pagkapadungkal, asin pagbangon ni dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod, ang malagbas man sa imong puso. Huli ka ini maiisihan kung ano ang nasa isip nin kabos. Pagurup-hurup. Sa mga pagsakit ni Jesus, yaon ang danay ng pagdamay asin pagantabay ni Birhen Maria na sa iyang ina. Ini nagpapahiling nin sarong ladawan nin pagkamuot asin pagdamay kan sarong ina sa iyang aki sa tahaw nin pagsakit. Sa mga kulog asin sakit niya to sa buhay, igwanin sarong ina na nag-antabay asin nagtatangis kung kita napapasala. Santa Maria, danay nayaon sa pagtabang sa mga tawong nagmamaut na magbagong buhay. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, panua kami nin pagkamuot asin pagtubod arog ki Birhen Maria. Siya nagtalubo sa pagtubod, panunin kadifisilan sa pagsaksi ki Kristo, sa pagpaasan kan sa iyang krus. Himateaan sa muyang pamibi, nan mga kamundoan na samong namamatean, darakan samong mga kasalan, masanglianin kaugmahan, asin maranga sa presensya kan sarong ina, na nagpapahid kan sa tong mga luha, darakan mga kahandalan, asin problema, na iyo ang nakakapagabat sa to. Lugod, kita dai mawaranin paglaom sa buhay, nin pagbabago sa tabang kan sarong ina na nagaantabay sa to. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Dalan pa Kalbaryo, naherakan ka, kaming makasalan, kaherakan man. Ikalimang istasyon, tinabangan si Jesus ni Simon Sireneo sa pagpaasan kan krus. Sinasamba, sininuumaw may ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramon nin Diyos. Kan si Jesus sa indang ilinuwas, dinakop ninda si Simon Sireneo, napapuli hali sa uma, asin ipinapaksa ninda sa iyaan krus sa hudyan ni Jesus. Paghurup-hurup.
Sa pagpaasa ni Simeon kan krus, ipinahayag ang mga Kristiyanong pagtabang asin pagkamuot sa kapwa. Ang pagtabang dai nahihiling kung si Isay ang sa iyang tinatabangan, asin kung piraan sa iyang maitatabang. Si Simon Sireneo, modelo kan sarong Kristiyano, na bukas ang mga palad sa paggawgaw asin pagkasumaro sa pagsakit kan iba. Lugod ang mga kandidato sa mga posisyon sa gobyerno, makanood na gamiton ang mandato asin kapangyarihan, tanganing iunat ang mga kamot, asin buksan ang mga palad sa pagtabang sa kapwa. Asin maghaman in mga pulisiya asin programa na mapaasan kan mga daradarang kapagtiusan kan banwaan. Idulot niya tuan sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, itinanong mo sa mo ang karahayan, asin tinawan mo kami ninday mabilang na biyaya, tanganing maging kasangkapan sa pagtabang sa iba. Ipinapamibi niya mo ang gabos na aspirante sa posisyon sa gobyerno, naribayan ang pagkamuot sa kapangyarihan, nin kapangyarihan nin pagkamuot, asin gamito ninda ang mandato na itataw kan banwaan para sinda maging mahigos sa pagtabang sa mga nagtitios asin inaapi. Sindalugod maging mga Simon Sireneo na andam makisumaro asin magsakripisyo na mayong hinahagad nin anuman na balos. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ansa mong kakanon sa daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Kaming tampalasan, kami ang dahilan, kan simong pagtios sa mahal na krus. Ikaanong na istasyon, pinahida ni Veronica ang lalawgon ni Jesus. Sinasamba, sininuumaw mi ikagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataraw mo nin Diyos. Siya matalubo, siring sa supang, sa satuyang atubang, siring sa gamot, nayaon sa daga na alang. Nahilingta na siya daing lawog na makawiwili, daing kamahalan, daing kagayunan, ikinaungis asin sinikwalin katawuhan, tagob nin kamunduan, panunin kasakitan. Sa atubang niya tinatakpantaan sa tong lalawgon, siya pinaghabuan asin daita ginalangan. Paghurup-hurup. Si Veronica naginguwa na magdulo kay Jesus asin pahidanan sa iyang lalawgon. Minsan nga ni takot sa mga soldados na nagpapasakit kay Kristo. Ang mga gawing ini nagpapahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos, minsan sa taho nin kahandalan, asin daing kasiguruhan. Bilang mga peregrinos asin paglaom asin aki nin Diyos, kita sinasadol na dailugod magin sarong lugad, napapahidon pa, kundi bulong na magtataong paglaom, hulikan sa tong dusay na paglingkod, asin maurop na pangaputan ang liyenso ni Jesus sa satuyang buhay, asin matalaan Diyos sa tela kan sa tong mga puso. Idulot niya tuwan sa tuyang mga pamibi. O kagurang na niya mong Jesus, sa imong makuring pagsakit, yaon si Veronica, na nagpahid kan sa imong lalawagon. Sarong dakulang balaog, anapodon mo sa paglingkod sa imong simbahan. Padagos lugod kami sa pagpahid kan mga lugad kan sa imong simbahan, asin tarabangan na pagpaumay kaini. Day man lugod kami magin mga parapasaluib sa lambang saro, kundi magin bulong na nagtataunin kaumayan sa kinaban. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ansa mong kakanon sa daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa imong pagpasan, napadungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan,
Ikapitong istasyon, ang ikaduwang pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba, sininuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramon ng Diyos. Para sa mga inapod, Hudiyo asin Griego, si Kristo yung kapangyarihan asin kadunungan ng Diyos. Hulitan karongawan ng Diyos, urog na madunong kaysa kadunungan ng mga tao, asin ang kaluyahan ng Diyos, urog na makusog kaysa kusog ng tao. Paghurup-hurup, sa gabat kan krus, sa mga pagtuya-tuya kan mga tao, asin pagluya kan sa iyang hawak, si Jesus na padungkal giraray, alagad padagos na bangon, asin naglalakaw, tanganing makamtan niyato ang panugang kaligtasan. Kadakla na beses kita napapadungkalin, huli kan paulit-ulit na kasalan. Minsan man napapadapla, darakan natural na kalamidad, o mga pangyayari na nagpadisganar sa atong magpadagos sa buhay. Sa mga paulit-ulit na pagkapadungkal asin problema niya to, kita ay naapoda na ulit-uliton taman na magbangon asin magpadago sa pagbaklay, pasiring sa pagbagong buhay, sarong buhay ning kabanalan, asin yaon sa Dios. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na burabod nin buhay, ikalugod ang maging kusog kan mga tawo na biktima nin mga kalamidad kan buhay, asin paulit-ulit na nahuhulog sa parehong kasalan. Namimibi kami, na day kami madaog kan sugot, asin day madisganar na magpadagos. Nagtutubod kami na sa paulit-ulit niyamong pagbangon, kami man nagtatalubo sa kabanalan, asin nagiging madunong sa buhay. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang bot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Kami nagtatangis, pinagbabako, nganiming makamtan, kapatawaran. Ikawalong istasyon, nasa bata ni Jesus ang mga babaeng nagtatangi sa Jerusalem. Sinasamba, sininuungaw may ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramon ng Diyos, dakol na tao ang nagsunod sa iya, asin dakol na babae ang nagtangis, asin nanambitan, huli sa iya. Paghurup-hurup, dakol ang paggalang, asin pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan sa mga kababaihan, urog ng gayo sa mga ilo, balo asin mga inabandona kan sosyedad. Kung kaya man ang mga babae sa Jerusalem, makuri ang pagtangi sa pagsakit, asin inagihan ni Jesus. Lugod kami man ang mga parasunod kay Kristo, maging kasurog, mga kababaihan, mga kaakian, asin maluluya, pangatamanan na sa indang dignidad, asin tawan in ligtas na lugar, asin boses, ang kababaihan, mga kaakian, asin maluluya sa satuyang sosyudad. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, rinaranga mo ang mga babae na nagtatangi sa Jerusalem. Pinagmaawat mo na mahiling nindahan sa indang dakulang kahalagahan sa kahadayaan ng Diyos. Siring man, ipinapamibi niya mo sa imo, na ang mga kababaehan matauanin nagkakanigong oportunidad na makapagpahayag kan sa indang paglingkod sa imo, asin matapos ang mga pang-aabuso sa inda. Warasan mo man kan sa imong biyaya ang mga kaakian, asin maluluya, tanganing sinda matauanin atensyon, asin pagmangno na kinakaipuhan ninda. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Magbagunin buhay, sala talikdan, sa atong pagtangisan,
Ikasiyam na istasyon, ang ikatulong pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba sininuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos. Igwa ako nin sarong bunyag na aakuon, asin kaniguan na gayo ang sakuyang kamautan, na iyan mautob na. Paghurup-hurup. Padago si Jesus sa pagbangon, padago sa paglakaw, malinaw ang katuyuhan kan krus, iyo ang kaligtaskan kan bilog na katawuhan. Ang kulog asin sakit, darakan pagkagurang, nagpapabanal kun ini inaako, asin kinakahirasta sa pagtubod. Nagtatalubo kita sa biyaya nin Diyos, kun mapaghurup-hurup kita, nakikihiras sa mga pagsakit ni Kristo. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ang mga kulog nin kahilangan asin kaluyahan, huli kan pagkagurang. Magdaralugod sa tugang niya tong may edad na maging madunong asin marigmat sa hiro kan Diyos sa indang buhay. Tukdoi kami na magpakumbabang kuguson, asin akuon ang pagliwat kan mga taon. Asin da imilugod lingawan ang mga kamagurangan, na iyo ang nagdarasamo sa pamilya kan mga paratubod. Lugod, magtalubo kami sa kabanalan, asin kadunungan, tanganing mamansayan mi sa huring aldaw kan samong buhay. Ang kaligtasan na itinagama mo para sa mo. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Makanon, tao mo sa moya ang yan, sa mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya. Asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugad mo na buksan, pagtios naman. Ikasampulong istasyon, si Jesus hinaleanin gubing. Sinasamba, sininuumaw mi ikakurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo nin Diyos. Pagkapakuan kay Jesus sa krus, pinag-apat kan mga soldados an sa iyang gubing. Tigsaro lambang soldados, dai hiniro ang tunika. Sarong tunika na dai tinahi, kundi bilog na hinabol. Ang mga soldados nagsabi, dai niya to pagbarangaon, kundi pagripahan, kun mapakiisay. Digdi na utob ang kasuratan. Pinagbaranga nindaan sa kuyang gubing, asin ang sa kuyang tunika pinagripahan. Ini ang ginibo kan mga soldados. Paghurup-hurup, dai na kontento ang mga soldado sa pagpasakit kay Jesus. Dai ninda ginalangan ang Diyos. Si Jesus padagos na nakakamati nindaing paggalang sa paagi kan mga pobreng hinuhubaan nin dignidad, respeto asin buhay. Bilang mga Kristiyano, ipaglaban niya to si Jesus sa paagi nin pagtaram asin pagtuyaw sa mga pang-abusong sistema na nagduduhagi kan dignidad kan sa atong mga kapwa, urugnaan mga kapobrehan. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, tinawan mo kami nin dignidad bilang mga aki mo, kan kami gubingan mo, kan sa imong kaligtasan. Alagad, dakol ang puwersa na buot magraot kaini. Patawad kung kami nagiging mga pagparapasaluib sa samong mga kapwa, kung kami mapanglait sa indang kamugtakan, kung kami daing boses na magtindog para sa inda, asin kung minsan pinipili ming hilingon sana ang samong mga tugang na nagsasakit. Irayo umulugod kami gabo sa kasalan, urog na sa pagiging gahaman, asin berikan sa mga puso, pasiring sa imo, tanganing makanod kaming pangatamanan ang dignidad kan mga tugang niyamong napapaha sa katanosan. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ni siring sa langit. At sa mga kanon saral daw, itaw mo sa muya ang hunyan. Asin patawaran mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa krus ka ipinako, pagtubos sa mo,
Kami nangangako, mamuot mo. Ikakagsarong istasyon, si Jesus ipinako sa krus. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, pag-abot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin man ang mga tulisan. Saro sa wala, asin saro sa tuo. Si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, dahil ninda araman sa indang ginigibo. Paghurup-hurup, pagpapatawad ang balos ni Jesus sa lambang kulog na sa iyang inako. Inian ka mautan kan Diyos, na darahon kita gabos sa pakikipag-ulian. Sa gabos na kulog, pagpapatawad, ang maninigong balos. Sa lambang pagtraidor, pagpapatawad, ang minabugkos. Kung kita nabubuhay sa pagpapatawad, mayong kulog, mayong kasalan, ang mangingibabaw sa kinaban. Katuninungan para sa gabos na pinapaurog ang pagpapatawad. Ang gyera ladawan ng estado na mayong katuninungan. Ini mayong marahay na idudulot sa katawuhan, kundi pagkawasak ng tiwala, asin progreso. Idulot niya ito ang satuyang mga pamibi. O mapagpatawad na Diyos, padagos sa mong tukdoan ang dalan in pahikipag-ulian asin pagkasinarabotan. Di kami nasuko sa katagasan kan sa mong mga puso. Sagkod no arin ka paulit-ulit na madulot kan sa imong sadiri para matanyog ang mga lideres kan nasyon na nagkakabaranga, darakan pagkamkam kan mga natural na yaman na minaresulta sa gyera asin daing tunong na kariribukan. Lugod kagurangnan, mahiro ang mga puso kan lambang lider kan mga nasyon, tanganing ribayan ng mga badil, asin gamit pangyera, in mga armas nin pagkamuot, kugos nin pagkasararo, asin kamot nin pagtindog nin sarong tuninong na kinaban. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Sa mga kanon saral daw, itaw mo sa muya ang unyan, asin patawaran mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa krus ka nagdusa, sa krus nagadan, kami kahirakan, tama kasalan. Ikakagduang istasyon, si Jesus nagadan sa krus. Sinasamba, sininuumaw may ikakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Pakanamitikan suka, si Jesus nagsabi, natapos na. Dangan idinuko ang payo, asi nautsan. Paghurup-hurup, idinulot ni Jesus ang sa iyang buhay bilang pinakaurog na gawi nin pagsakripisyo, asin pagkamuot sa tong mga tao. Ang pagkagada ni Jesus nagbunga nin sarong regalo, iyo ang pagtubos kan sa tong mga kasalan. Ang sa iyang pagkagadan bako sa nasa mga matanos, kundi para man sa mga parakasala, mga dai nagtutubod sa iya, mga tawong nagtutumang sa simbahan, asin mga daipa na kamansay, kan liwanag, kan ebanghelyo. Idulot niya tuan sa tuyang mga pamibi. O Jesus na paratubos, ang pagdusay mo kan sa imong buhay duman sa krus, nagtao sa mo kan regalo ng Diyos no nabuhay, asin bagong relasyon sa Ama. Paliwanagin mga isip kan mga nagsasayuma kan sa imong presensya. Tabangi na ang gabos na nadaya kan ideolohiya, asin pagsarig sa sadiri, na maibalik sinda sa sarong ariponpon, sarong katiriponan kan mga paratubod ni Kristo. Lugod ang sa imong pagkagadan, maginmitsa na tanyugon asin pukawon ang mga tawong nagtuturog sa pagtubod, asin mamate na sinda naglilingawan kan simbahan. Tabangi man kami na ang liwanag kan sa imong pagkabuhay liwat,
maidarami sa mga porokan kinaban. Amen. Ama niya mo nihaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyangon yan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. O inang mamundo, puso mo tago, dahil sa pagtios, aking si Jesus. Ikakagtulong istasyon si Jesus ibinaba sa krus. Sinasamba, sininuumaw mi ikakagurangnan. Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, sarong lalaki nan ngaran Jose, kaayon sa sanggunian asin taga Arimatea, nagduman ki Pilato asin hinagad an bangkay ni Jesus. Paghurup-hurup, ibinabaan hawak ni Jesus hali sa mahal na krus, linubos niya ang gawi nin kapakumbabaan. Buminaba pa siya sa rona kan mga gadan, asin binuksan ang tata nin kaligtasan sa gabos na nagin maimbod bago kan sa iyang pag-abot. Ginigirumduman niya to ang mga umboy na dain na tinugutan na makamati kan krus digdi sa kinaban. Inagaw sa indaan buhay asin oportunidad na makasaro sa katiripunan kan mga paratubod ki Kristo. Danay kitang magtaram sa kasalanin aborsyon, dahil kita magtugot na ibabaan buhay kan si Isayman, urog na ang mga aki na daing laban, kundi itukdoan ang lambang saro kan responsabling paggamit kan sexualidad. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O makakamhan na Diyos, sinabi mo kan huring pamanggi, inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Ika nagtataonin pangarugan asin pagirumdum sa mga ina, naan sa indang hawak para sa iba, bakong para sa sadiri sa naninda. Kagurangnan, huli sa imong pagkaherak, iwaras mo sa mga aki na naging biktima kan aborsyon ang kaligtasan. Lugod, padagos ming rumpagon ang kultura nin pagiging makasadiri, asin paraon ng diklom nin pornografiya sa internet. Danay mo lugod kami na itukdo, na ang tunay na pagtatao kan hawak iyo ang pagtataong buhay, siring kan gibo kan aki mo na si Hesukristo. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. At sa mong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muyangon yan, asin patawaran mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marao. Amen. Sa mong paratubos, kami ligtasan, sa mga kasalan, kami rayuan. Ikakag-apat na istasyon, ang hawak ni Jesus ilinubong. Sinasamba, sininuumaw mi ikakagurangnan. Inhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo nin Diyos, ang hawak ni Jesus tinanggal, pinato sa tamong, asin ibinuktak sa lulubngan, na tinuki sa gapo, daipa nin ilinubong duman. Paghurup-hurup, ang hawak ni Jesus ilinubong, may paggalang na dinara ang hawak ni Jesus sa lulubngan. Ang kagadanan bakong katapusan nin buhay, kundi kapinunan nin buhay sa kaibahan nin Diyos. Kung kita magadan sa katanusan, makikisumaro man kita sa buhay na daing kasagkuran, asin katuninungan, na kaibahan ang kagurangnan. Lugod at tamanon taan sa tong hawak, asin man ang sa tong kapalibutan, tangani makapagdulot kita nin maninigong atang, asin iirokan, digdi sa kinaban. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, sa imong pinabanalan hawak kan tawo, kan inihimuon ladawan mo asin suuluton ni Kristo ang gubing nin pagkatawo. Tukdoy kami na ilubongan mga bisyo na samuyang buhay na nakakaraot kan samuyang pisikal na hawak. Asin talikdanan kasaalan na nakakapagbanga man sa hawak ni Kristo, ang simbahan.
Siring man, makanood man kaming magtalbong nin mga kahoy asin pananom, tanganingan sa mong kinaban maging ligtas asin labas, na irokan para sa lambang saro, asin kan mga linalang mo. Lugod, daimi pagningawan na ang kapalibutan, saksi asin tanda man kan sa imong gibong kadunungan. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ni siring sa langit. An sa mong kakanan saral daw, itaw mo sa muya ang wanyan, asin sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa tong ipagrukyaw, asin umawon, sa tong paratubos, si Kristo Jesus. Ikakaglimang istasyon, si Kristo na buhay liwat. Sinasamba, sininuumaw mi ikakagurangnan. Inhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. Tataramo ni ang anghel nagsabi sa mga babae, dek takot, aram ko na inahanap na Diyos si Jesus na ipinako sa krus. Dai nadigdi, na buhay liwat, siring sa iyang sinabi. Hurop-hurop. Kristo na buhay liwat, dakulang kaugmahan, anamatean kan mga disipulo, kan maaraman an sa iyang Diyos no na pagkabuhay liwat. Kung kita magadan sa kaibahan ni Kristo, kita man mabubuhay sa kaibahan niya, sa langit no nakahadeanin sa tuyang Ama. An paagi kan pagiging buhay na simbahan, iyo ang pagkaigwanin panahon na magdango sa mga nasasakupan. Hilingon ang tunay na kamukan, asin ipamati na ang gabos may kaibahan sa pagbaklay, pasiring sa kahadean. Iyo ini ang maawot kan tatong simbahan ngunyan, na magin sinudal, daraan maliwanag na paglaom, sarabay, pasiring ki Kristo. Idulot niya tuan sa tuyang mga pamibi. O mamoraway na Diyos, binuksan mo para sa muandalan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Kami tinutokdoan mo na magdangog asin maghimate sa mga tugang niya mo. Kami sinasadal mo na dumanan, asin hilingonan kamugtakan kan mga nawawalat, nagtuturog asin malipot na sa pagtubod. Tanganing buhayon, isaro asin liwat na maging kaayon sa sarong ariponpon kan mga paratubod kay Kristo. Lugod, danay ming maisabuhay ang espiritu nin sinodalidad sa samong mga pamilya, ang saradit na kristyanong komunidad, asin kon sa inman ang mga aki mo nakawarak. Lugod, sa huring aldaw, ikaan sa muyang masabatan sa tata kan kalangitan, asin duman tawanin nagsusupay na kaugmahan. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ni siring sa langit. Sa mga kakanan saral daw, itaw mo sa muyang ngunyan, asin patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo, kagurangnan. Bagong puso, bagong buhay, lalangasa mo, kagurangnan. Mamibi kita, o kagarangnan niya mong Isus, sikan sa muyang kaibahan sa pagbaklay sa dala ng pagsakit, pagsulsol, dala ng pagkamot, sa samuyang pagurop-hurop kan sa imong pagsakit, pagkagadan asim pagkabuhay liwat. Mapamibi man niya mong pinagurop-huropan ang sa mong pakikira sa imong sakripisyo ng pagkamot. Ang ginimo niya mong pagistasyon, inidulot niya mo bilang gawi ng pagpenitensya. Sa samuyang pagpasalamat, panamibi man kami, na mahiras man niya mo ini, tanganing ang gabos darahon sa pakikisumaro sa imong sakrifisyo, na iyon madaras sa muya sa imong kahadean. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magduko kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos Ama ni mga pagkaherak na sa pasyon kang bugtong niyang aki,
Nagtao sa indunin araw ganing pagkamuot, nagmagwaras na sa paglingkod sa Dios sing katauhan, magkamit kamo kanday masabing balaog kan sa iyang bendisyon. Amen. Tanganing makamtanindo hali sa iyan balaog din buhay, na dayang kasagoran, naulikan sa iyang kagadanan sa kinaban, nagtutubod kamo na makalikay sa kagadanan na dayang kasagoran. Amen. Mantang nagsusunod kamo sa iyang mga paarog, sa pagpakumbaba, magkamit kamo ning kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Amen. Asin bidisyon ng kamukha Diyos na makakamahan, Anama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Maghilig asin magdanay sa Indo, sagod paman. Amen. Lakaw kamo, tapos naan sa tuyang pag-istasyon. Salamat sa Diyos. Daing si Simon anak buhay para sa sadiri lamang. Daing si Simon anak agagadan para sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan
sa balaog nin bunyag sa satuyang inako. Kay puhan niya to ang tubig nin buhay, na madara sa sato sa kahadean ka Diyos. Kay puhan man niya to ang mga sakramento, urog na ang Eucharistia, tanganing makamtan niya to ang buhay na daing kasagkoran. Mga tugang matindugpuan gabos sa pagpuon kan selebrasyon. Kaipuhan ng matakot, magsaringtas siya ng bumuo. Nagkaalat sa satuyang pagtabot, magsulsol muli sa buhay na maraot. Dahil mawaran in paglaot, magtubod na papatawado, harenanggan magsayang ning palaon, magilalikon niya sa pagbangon. Magbalik sa Diyos sa pilog na puso, siya malubay sa pagtanggol. Mayaman sa pagiging mabuot, handam sa pagpatawad, makong sa pagpadusa. Magbalik sa Diyos, magbalik kita. Dahil nga pag-isipon ang nakaagi, makipagulian sa Diyos kapwa sa diri, sa nagpapakumbaba, siya nawiwili, ka nagbabako, siya nakakaisip. Dahil nga sa kinapan magpadaran, makilaban tanganing manggana. Kung mataog iraray tamaluya, makakabangon liwat, huli sa puso niya. Sa ngarang kanama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani kitang magkanig magdulot, kani mabanal na misteryo, rumdo mo na sin pagsulsulan niya to, an sa tuyong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin makapatawadan sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamiibig kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asing gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayan sa kasalan,
sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos. Kogayong hil nga, hayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsyensya, danay na paitaason, pagkaherak, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay mong nabubuhay asin naghade sa pagkasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga Israelita, nagpahayag kan sa indang mga reklamo, hinhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw nin mga kasakitan, dais inda pinabayaan kan Diyos. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Napahad duman ang banwaan, tamayong tubig. Kaya nagngurub-ngurub ang banwaan laban kay Moises as sinagsabi, "Tano ta pinatukad mo kami, hali sa Ehipto. Tanganing gadanon ako sa paha, ako, ansa kong mga aki, asinan sa kong mga hayop." Nagagrangay si Moises sa kagurangnan, na ansabi, "Ano ang gigibuhon ko para sa banwaan na ini? Dikit na sana asin gagapuon na ninda ako." Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, "Mag-agi ka sa atubang kan banwaan, asin mag-iba ka ni nagkapirang gurang sa Israel. An badas na inhampak sa salog, kuaha asin maglakaw ka. Uya, matindog ako sa atubang mo, duman sa ibabaw kan gapo, sa Horeb. Rarapason mo ang gapo, mabulwak hali dyan ang tubig, asin mainom ang banwaan." Siring ang ginibo ni Moises sa atubang kan mga gurang sa Israel. Ninaranan niya ang lugar Masa asin Mereba. Huli sa pakiiwal kan banwaan, asin huli ta sinugutan nindaan kagurangnan, na ansabi, "Nasa tahaw taan kagurangnan, o dai. Tataramon kan kagurangnan." Salamat sa Diyos. Salmo responsorial ang satuyang simbag. Kun ngunyan madangog nindoan sa iyang tingog. Hari pagpatagasaan sa indong puso. Kung ngunyan madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasan sa indong puso. Madya, maugma kitang mag-awit sa kagurangnan. Magpataratara kita sa gapo na sa tung kaligtasan. Magdulo kita sa atubang niya, dara pa sa salamat. Sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kung ngunyan madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasan sa indong puso. Madya, magsamba kita asin magduruko. Magruluhod kita sa atubang kang kagurangnan na sa tung kagibo. Tasyan sa tung Diyos asin kitaan banwaan sa iyang pasabsaban, asin kawan sa iyang kamot. Kung ngunyan madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasan sa indong puso. Ngunyan naawat pang magdangog kamo sa iyang tingog. Hari pagpatagasaan sa indong puso, nin siring sa Mereba. Siring kan aldaw nin Masa duman sa disyerto. Kung sain sinugutan ako kan sa indong mga magurang. Binalon ninda ako minsan na hiling na ansa kong gibo. Kung ngunyan madangog nindo ang sayang tingog, hari pagpatagasan sa indong puso. Hiwinara sa satuya ang balaog nin pagkamot kan Diyos sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamot na ini, kita naglalaom na makahira sa kamurawayan kan Diyos. Hinanyugan po niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita na napauan sala kan pagtubod, igwaning katuninungan sa Diyos, huli kan kagurang nantang si Hesu Kristo. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan, huli sa pagtubod, pasiring sa grasyang ini na natitindugan ta, asin inuurgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Ang paglaom dai nabibigo, huli ta ibinubo, ang pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinao sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon, nagadan,
para sa lapastangan. Masakit magkaigwa ni nagpapakagadan para sa sarong suripot, ta para sa marhay magkakaigwa nin mga ngahas magadan. Alagad, ipinapamidbid kan Diyos ang pagkamot niyang gayo sa to. Kaidtupang para kasala kita, nagadana si Kristo para sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan ka po sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kawawan sa imo kagurangan, Jesucristo, adenin ka murawayan. Kawawan sa imo, Jesucristo, sagod paman. Kaumawan sa imo, Jesucristo, sagod paman. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya nakaabot sa sarong syudadin Samaria, asin inapod sikar, harani sa lote na itinaon ni Jacob, Kyose na sayang aki. Yaon dumanan burabod ni Jacob, si Jesus pagal sa sayang pagbaklay, siring na tuminukaw sa burabod, an oras maudto na. Uminabot ang sarong babaeng taga Samaria sa pagsakdo ng tubig. Nagsabi sa iya si Jesus, painumaman ako. Ang mga disipulos nakahali na pa syudad, tamabakal nin makakakan. Nagsabi sa iya ang Samaritana, paano kasako makakahagad? Ika, Hudiyo, asin ako Samaritana. Taan mga Hudiyo daay nakipagtinuhan sa mga Samaritano. Nagsimbag sa iya si Jesus, kung aram mo ang balaog kan Dios, asin kung sisay sa imo ang nagtataram, painumaman ako, ikakuta ang naghagad sa iya, asin tinawang kakuta nin tubig na buhay. Nagsabi sa iyan babae, kagurangnan, mayo kaning pangharok, asin ang bubon hararom, sa ing kamakua kan tubig na buhay. Mas dakula ka sa ama ming si Jacob, na iyo sa mo ang tuminao kan bubon na sa iya mismong ininuman, siya asin mga aki niya sa kamanga hayop. Nagsimbag siya si Jesus, ang gabos nagiinom sa tubig na ini mapapaha giraray. Alagad, ang mag-inom sa tubig na itatao ko sa iya, dai sagod no arin man mapapaha. Kundi, ang tubig na itatao ko sa iya magiging burabo din tubig na nagbubukal para sa buhay na daing kasagkoran. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan, magparadigdi ka sa pagsakdo. Kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing diin ako mapaha, asin diin ako magparadigdi sa pagsakdo. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan, natatanaw ko na propeta ka. Ang mga magurang niya mo nagsamba sa bukid na ini, alagad ka mo nagsasabi na yaon sa Jerusalem ang lugar na kaipuhan sambahan. Nagsabi siya sa Jesus, magtubod ka sako, babae, na maabot ang oras na ini sa bukid na ini ni sa Jerusalem, dahil kamo magsasamba sa Ama. Kamo nagsasamba sa dainindo midbid. Kami nagsasamba sa samong midbid, hulit ang kaligtasan gikan sa mga Hudiyo. Alagad maabot ang oras, yaw na ngani na ang tunay na parasamba, magsasamba sa Ama, sa Espiritu asin katotoohan, tasiring ang hinahanap kan Ama,
na magsasamba sa iya. Espiritu ang Diyos, asin ang mga nagsasamba sa iya, sa Espiritu asin katotohan, dapat ang Diyos asin, dapat magsamba. Nagsabi sa iyan babae, aram ko na maabot ang Mesiyas, ang sinasabing Kristo. Pag maabot na siya, ipapamareta sa tuan gabos. Nagsabi si Jesus, ako ang nagtataram sa imo. Sa syudad na ito, dakol na Samaritano ang nagtubod sa iya, uli kan tataramon kan babae na nagsaksi. Isinabi niya sa ko, ang gabos kong ginibo, kaya pagdulok sa iya kan mga Samaritano, inalok siya na magpadagos sa inda. Nagdagos siya duman, duwang aldaw. Dakol pa ang nagtubod, hulikan sa iyang tataramon, asin nagsasabi sinda sa babae, bako na huli sa imong tataramong kami nagtutubod, ta kami mismo, nakadangog asin nakaaram na iyon mananggad, ini ang parligtas kan kinaban. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gapos. Ang pikularidad kan sa tuyang binasang yan, ay ning inapo niya tong ding Samaritan woman o babaeng Samaritana na natagbuan ni Kristo o nagkataragbuan sinda duman sa bubon. Iyo ini an istorya na nagsasabi sa sato kung ano ang epekto primero kan kasalan. Asin pangduwa, ano ang epekto kan inapo niya tong pagkaherak o kaya pagpapatawad. Well, very obvious digdi sa ebanghelyo niya to na ang babae nagduman sa bubon. Kaya itong panahon, ang bubon halos yan ang sentro kan buhay kan mga Hudiyo. Lalong-lalo sa panahon nila, lalong-lalo na sa ina nakadakol disyerto, napaka-importante kan source kan tubig. Kaya ang mga babae, early in the morning, yaon na yan dyan sa bubon. Nagkakatiripon yan dyan, naglalaba, no? Nagsasarakdo, pagkakahapon kayan, early in the morning, no? Yan ang sa indang, atong mga ginigibo sa pangharong, yaraon mo dyan ang mga babae, dyan nagkakatiripon yan. Siyempre sa mga babae ka to, ang sa indang trabaho talaga sa laog kang harong. Kaya, kung gusto mong maka-update nin mga bagong mga churochismis, magduman ka sa bubon, tayaon dyan mga babae, no? Yaon niya giristoryahan. Pero ngunyan, maana sa bubon, daw asa ina lang, ano? Anyway, yaon sinda dyan. Pero ining babae, udto na siya nagduman. Kasi nagtatago siya sa mga tao. Ansa iyang igwa kaya siya ning sikreto sa buhay niya. Kaya nagkataon na yaon sa duman si Kristo. Kung sa tuyong binasa ang halabang forma, ansa sa indang conversation, madidiscover siya ni Jesus. Sasabihan siya ni Kristo kung ano ang siyang kamugtakan. Nagpaparadinay pa siya. Igwa ka ngayang agom. Sabihan mo niya sa agom mo. Sabi ka tong babae, mayo man niya kung agom. Iyo ngaya, makaman agom. Pero nakalima ka ng agom. Asin ang kaibahan mo ngunyan, bako mo pang agom. No? So, iniyan sa iyang kamugtakan. She was practically living in sin. Asin kitong panahon, pag-arog ka niyan sa imong buhay, you will be condemned, no? Kan komunidad. Kaya siya, no? Ninhuli ta arog ka niyan sa iyang sitwasyon, marahil kung siya makikisabay siya duman sa bubon, nakaibaan mga kapwa niya kababaihan, most probably siya ang pigchichismisan, no? So, ano ang epekto ka ini? Ninhuli sa sayang pagkakasala, nagpun siya na magsuhay sa mga katauhan. Kaya, nagdidig siya sa bubon, sa lugar na sinisigurado niya na mayong taho. Nagkataon na natsyempoan niya duman si Kristo, nagpapahingalo. So, primero, what is the effect of sin? Iyon ang sa pinaka-primerong epekto kan sa tuyang kasalan mga tugang. That is withdrawal sa kapwa. Ninuli daita man kaya minsan mabaso lang sa dirita, minsan kaya people are simply condemning us. Kinukondinar kita kan kapwa ta tao. Asin minsan yan man sa to ang problema. Kaya nakakasiblag ang ibang tao sa sato, no? Ninhuli we condemn kan sa indang pagkakasala. But basically, when we are in sin, most especially kung yaong sa skandalo o sa kontrobersiya,
siyempre, no, personalmente, nag-iiwas kita sa tao. Kaya ining babaeng ini, arrogant sa iyang kamugtakan, nag-iiwas siya sa tao. So the first, ayang epekto kang kasala mga tugang, that is we cut our ties sa satuyang kapwa. Well, because, sabi tangani, minsan kaya, kita man kaya, imbis na akoon niya to, not necessarily that we tolerate, kundi dapat igwa kita ng puso na mag-ako, asin magtabang para sa pagbabago kan sa tong kapwa. Anong nangyari? No? Ninhuli ta siya kinukundinar, nahiling niya an sa iyang kamugtakan, kaya inian sa iyang ginigibo. Kan manumpungan niya si Kristo, anong nangyari? Duman na nahiling niya, namatian niya, na inian Mesiyas. Garong ngayon namamati ko na ikang propeta. Asin ano ang yaon duman kay Jesus? Sinabi ni Kristo an sa iyang kamugtakan. Alagad, an kagurangnan ipinahiling sa iya, dahil siya pinagkundinar. Kundi, an kagurangnan, tinauan siya ng oportunidad. Kung ara mo lang kuta, kung si siya nagtataram sa imo, ikakuta ang maghagad din tubig sa iya. Taan tubig na itataw niya sa imo, tubig na daig ka na mapapahagiraray. No? Kaya taoy man ako, kagurangnan kan tubig na yan, tanganing daig na ako para balik-balik sa bubo na ini. No, sasak na arual daw para magsakdo. Well, so digdi mga tugang, tinauan siya ni Kristo ng oportunidad. Inako siya. Not necessary that Christ is tolerating her, kundi tanganing ipinahiling sa sayang kamugtakan, asinamatean niya, na bako siyang araw kang ibang tao na siya kinukundinar. Kundi siya tinatawan ng oportunidad. Pinahiling ang siyang kamugtakan and giving her the chance, no, kan sa iyang pagkabuhay. Kasi nurog sa gabos, no, tinatabangan siya sa iyang pagbabago. Iyon ang signifikante kaning ibanghelyong ini. You know, once kita po mga tugang, kumbaga paulit-ulit na sinasabi ta, sisayman ba kita na para husgar sa iba? Of course, parte mayang kan sa tong pagkabuhay, but maliban diyan, we don't only condemn. Ang problema kasi ito, when we judge, we condemn others. Dahil niya ito, sinda tinatawan ng oportunidad. Imbes na makapagtabang kita sa inda, garo mas lalo kitang atang kumbaga sa inda, igwa na sinda mga lugad, kita mampig ka para durudot-dot pa niya ito kung ano sa iyang lugad. No? So, ining ibanghelyo niya ito, kung nagsasabi sa ito, arog kayang kahalaga kung paano kita mag-intindi asi mag-extender ng pagkaherak. Mercy, o ang compassion, ang paghirak mga tugang, nagbabalik ang dignidad ng tao. No? Ibinabalik, asin nagtatao siya ng tsansa, asin oportunidad. Kaya anong mahiling niya ito, pakatapos kani, na dating supog siya, nagkaigwagarar siya ng dignidad. No? Ginibo niya, she felt that she was forgiven. She felt na siya tinatawan ng opportunity. Anong ginibo niya? Nagduman siya sa syudad, dahil na siya nasupog. Asin siya, ibinalangibog niya sa inda. Yao, nahiling ko ang ipinangako ka mga propeta. Nahiling ko na ang Mesiyas. No? Hali sa pagiging makasalanon, hali sa, kaya digdi mahiling niya to, from her sin, ang pagkahirak, evangelized her. No? Ang pagkahirak, ang compassion, iyo ang nagtukdo sa iya. No? Kaya sa pagiging, hali sa pagiging evangelized, dinhuli sa compassion na simpagkahirak, siya ngunyan ang evangelizer ng ngunyan sa mga tao. Kaya sa mga tao, nagduruman kay Kristo. No? Asinanumpungan nindaan kagurangnan. So now, arog po kayan mga tugang ang itinatao sa satuya ng tsansa ni mahal na Diyos. We do not only live in sin. Giramdom niya to, na kung igwa kita ng kamugtakan o ano pa man na magabat na satuyang pinag-aagihan, there is always chances. Asin ang pagkahirak ni mahal na Diyos, asin ang pagkahirak niya to sa kapwa niya to, mga tugang, nagtatao yan ng dignidad sa kapwa ta. Nagpapakusugan sa indang, na ibabalikan sa indang buhay, na ibabalik kung ano ang nawara sa inda, na babalik ang dating kumpiyansya, asin maniwala sa indang sadiri, asin maniwala na igwangan ng God ng pagkahirak, igwan ng God ng paggamot, igwan ng God ng pag-asa. Kaya this is very significant. Kaya para sa sato, kaya we do not simply condemn one another. No? We have to help one another. No? Ano man ang sa to yung mga pagkukulang,
We are learning from each other. Igwa ako ng mga pagkukulang, no? Alagad, I can be of help sa indo. As in, igwa man ka mga pagkukulang na pwedeng kamo makatabangan ako. You know, the more we condemn, the more na nagpapaparipisil kita kang buhay ng iba. Pero kung we understand, at the same time, we extend our compassion, no? Namamatian ninda, no? Maski sinda mismo, namamatian ninda, nakaipon nindang magbago. Kaya, you know, sabi ninda, most of the sinners are great evangelizers. Kabing in great sins are great sinners before, no? Pag nakamati kita ning paghahirak mga tugang, that's the magic of mercy. Pag nakamati kita ning paghahirak, you know, we cannot contain ourselves to proclaim that good news. Iyong practically the sense and the essence kaning ebanghelyo. The mercy and love of God, no? Iyo ang dahilan tanganing ining good news da inang God ma-contain. It's because of the feeling pagmati na kita nahirakan asin kaipon manyato na ibalangibog ang pagkahirak na ini sa iba. Matindog kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asing kandaga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin nilabong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din naman, asi sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako nyato ang pagkapaha nin sa tong puso, sa mga espiritual na bagay asin may pagsarig kitang mamibi sa Diyos, na iyo sana ang makakapahimaha sa to, kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin an mga obispo kan simbahan, magin mga mabisang saksi sa pagtubod sa indang pinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang paraligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga naglaglag sa Diyos nun, nadalan sa pag-urig ninda nin mga kinabanon na kaugmahan, mamuklat sa katotoohan na an kinaban dai makakatao kan lubos na kaugmahan kundi ang Diyos sana. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing sa satong pagpepenitensya, ngunya na kwaresma, kita maging orog na bukas sa Espiritu kan Diyos nun, na pagkamuot na nagtutubos sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tong tabang sa saindang kaluyahan asin kasakitan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga kadugo, asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos no na erokan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hanyugan sa mong pamibi. Langit nun Ama, inako mian sa mong kasumbikalan na sinan sa mong pangangaipo kan sa imong kapatawadan. Warasan sa buwan gabos na tabang, nakaipuhan mi tanganing lobos kaming mabuhay sa aki imong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Kaligtasan
sarong dagulang balaog samo an magpasan kan sa imong krus an kinapanlugod maipako sa mo asin magbaguan sa mong puso yainanggad magluya sa pagtios asin magmundo magugmang lugod kung maninigo magtios nin huli sa imo magtios nin huli sa imo mag-ugma Matindog sa mga balaog mo kagurangan kahirakan nagmumundo na banwaan mo Magpamibi ka mga tugang tanining sako asidan sa indong atang mga kumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnan ng atang sa same mga kamot, para sa kumawan na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niya banal na simba. Kagurangnan huli kayo ng mga sakripisyo kaugayong itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan. Maghingawang magpatawad sa kapwa huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas san mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banalama, Diyos na makakamahana dahil kasagkuran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Taka naghagad siya sa Samaritana, napainomon nin tubig, linalang niya sa iya ang balaog ng pagtubod, asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa sayang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo ng Justo na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asing kaiba ka mga angeles, nag-uumaw kung makabagsikan mo na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ni kanang banal, burabo ni gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namiwi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, taning para sa mong maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasuluiban sagod sa pasyon, nagwa kan tinapay asin pagpasalamat binakini asin tinao sa mga disipulos na sabi, magako kam gabos asin magakan kay ni, taynan sa koyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman baka pamanggi pagkunya mang kangkali sa singgirari pagpasalamat sa imo, itinao siyang madisipulo san sabi mag-ako kam gabos asin mag-inom kay ni. Tenan kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan at tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat tapi napagganig mo na magatubang asin magligod sa imo asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kanawa kasi nigo ni Kristo pagsararoon kani Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malus mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa Sileon, asing kan sa mong obispo si Alexandro, asing kang kabos na klero. Siring man girom dumas sa imong pagkahera kan sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon kay raki kami gabos. Namimibi kami, taning kay ni Santa Maria Birhen na kan Diyos, kay ba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaidto pa nakapagayagay sa imo, maganing maging kairas kan buhay na daing kasagoran, mag-omaw, asin magpamuraway si siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, singkabanya sinsasaya sa imo Diyos ang mga kamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukduan kan mga kalisatugon na sibiratud kan Diyos ng kagulayan ang angas kitang magsabi. Aman niya mo, nayaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo, sa daga, insiring sa langit. An sa mong kakanon, sa daw, itaw mo sa muya ang ngunyan. Asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mong katuninongan, tani kami natabangkan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan. Asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurang nani kinagsabi sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hari paglingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya, mapatuninong asin magaburunyog, susog sa imong kabutan, ikanabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinrawang kamo ning katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Maluhod po.
Uya an kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalang kakinaban, paladamay na pod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag, maumayan. Makangangalas na linalang, namumutan sa kabilugan, pinapaurot, pinapahalagahan, inaataman, inaantabayan. Nakalingaw sa ginikanan, tinumang sa tahaw kan karahayan, kanyaon na sa kasakitan, langan ikan, O Diyos, dahil mo kami natitios, nalaipatawado. Padagos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. Nanunungkay ka na ang dadanggon, ang kukuyugon, ang susunodon. Alagad kung liwat panluyahon, sa imong pagkamot na ipagbawion. O Diyos, dahil mo kami natitios, nalaipatawadon. Padagos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. O Diyos, dahil mo kami natitios, nalaipatawadon. Padagos mo kaming buhayon, asin bagoon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon, ulikan sa imong tataramon, asin langit mo nakakanon. Matindog po. Mamibi kita,
Kagurangnan, kami nag-ako kan panuga ni mga misteryong langit nun, asin uyo pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-arang sa imo na nangyayari sa mo sa paagi kang misteryo, mautob sa paagi kang gibo, huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Salamat po sa tuyang atang sponsors kang kaaging Domingo, March 1, 2026. Salamat po kina Mrs. Rodelita Moruda, Victoria Asuncion, Roberto Valle, Flora Salevante, Maria Cortez, Nena Dumalagan, Leonardo Moruda, Adelaida Lalong Isip, Lau Ponce, Salvador Tabinas, Noel Celeste, Mary Jean Lita, Eliza Abundo, Joy Pervosa, Juliana Portezo, Julian Devison, Lolita Onagles, Raquel Bas, Victoria Camo, Tessie De La Peña, Andy Rodriguez, Gaspar Pelyogo, Felicidad Lee, Lori Cortez, Alden and Maria Teresa Bonot, Salve Bitbit, Myla Asitre, Eleanor Lainesa, Elizabeth Mendoza, Ronald Moruda, Hope Tordilla, Marieta Montezor, Cherry Joy Conner, Edin Villanueva, Marilu Malate, Emily Rodriguez, Salvacion Manacob, Mary Ann Monreal, Leo Moruda, Efren Cortez, Leonila Rieg, Rosalie Ballescas, Marites Pana, Nancy Arellano, Salvi Contreras, Melody Andal, Claire Burse, Lordelita Salaw, asin kay Elena Contreras. Salamat po sa indo. Para po sa mga importanteng schedule niya to, para sa natatadang aldaw para sa kan sa tong Koresma, asin palaog sa satuyang Semana Santa hanggang Piesta. Sa pitsa 13 hanggang 15, Biyernes hanggang Domingo, iyo po ang Dolorosa Lenten Exhibit. Biyernes po yan hanggang Domingo, then magkakigba po yan kang pabasa, kan at the same time, ang pabasa kang parokya, poon Sabado, that is 14, hanggang pagkaaga 15. Siring man, ang nubina sa Mater de Rosa, poon pitsa 18 hanggang pitsa 26. O by the way, sa pitsa 15, Domingo, iyo po ang presentation kan sa tuyang mga Easter Angels candidates, no? So mga kandidata niya to Easter Angels, 7:30 in the morning, ibipresentar po sa sato. Dangan magkakaigwa po sila ng pictorial, ta iyo pong gagamito niya to para sa pagpatarpulin kan sa itong mga kandidata. Dangan pag alas 9, ang meeting po kan mga magurang, kan mga Easter Angels. Sa pitsa 20, iyo po ang kumpisalang bayan digdi po sa satuyang parokya. That is Friday, alas 5 po ning hapon. Pero po kung gusto po nila magkumpisal, igwan ng kumpisalang bayan 18, duman sa Binanuanan Grande, duman sa Pequeño, sa Bulak Nazarin. Dangan pag pitsa 19, ang kumpisalang bayan diyan po sa La Porteria. Pitsa 20 po digdi sa sato. Dangan pag pitsa 22, Domingo po yan, iyo po ang satong Paris Lenten Recollection. Gabos po kita imbitado. Ang recollection, gigibon alas 9 hanggang alas 12 ning Odto, no, sa Domingo. Tano po taginibot ang araw kayan. Tangani po nagabos kita o kadaklan tanganin kita makapagtaonin oras. Ta minsan ang iba sa to mayo ning panahon. Kaya ginibo niya tong Domingo, pitsa 22 yan. Pakatapos ng alas 7:30 ang misa, ang pag alas 9 recollection niya to. Ang sa tuyang speaker, asin facilitator, si Reverend Father Rex Hidalgo. Dangan sa pitsa 27, iyo ang Biyernes Dolores. Magkakaigup kapistan po yan ni Inang Dolorosa. Ang schedule po niya to, igwa kitang misa pagkaaga. Dangan paghapon po ang prosesyon sa pag-urop-urop kampitong sakit ni Maria. Dangan pagpitsa 28 po, ang first and last canvassing kan Easter Angel 2026. Dangan preparasyon ka mga tataghan.
Pagpitsa 29 po, ang Domingo de Ramos, ang pagpuon po kan sa tuyang liturya, sa pagbendisyon ng mga palaspas, mapuon po kita duman sa kapilya ni San Isidro, duman po sa barangay. Dan dangan, maprosesyon papunta digdi, mahusana, dangan, pakatapos po ang prosesyon kang usana, idiretso po niya to, sunod tulos kayan ang banal na misa. Ang sunod na misa kayan po, alas 4 na ning hapon. Dangan ang mga sa Semana Santa, i-announce na lang po ang ibang mga detalye for more or less, para man lang kasi ito mga giniribukan na kaaging taon. Ang importante po, sa piyesta po niya to sa Pitsa 12, that's April 12, ang piyesta kang parokya, Divine Mercy Sunday. Ngunyan po, mapunpuan sa tuyang misan sa tong novena, pag Biyernes Santo. No? Alagad po, mayo kayan mga misa, kaya i-atras niya to ang duwang misa kan misa nobenaryo. So gigibo niya tong Martes Santo saka Miyerkules Santo ang enot as in ikaduwang misa nobenaryo. Pero ang nobena po mapuong kita Biyernes Santo. Then ang sa satuya pong kapistahan ang prosesyon po niya to para sa satuyang kan prosesyon kang gabos ng mga patron kan satuyang mga kapilya digdi sa lawgan sa tuyang parokya gigibon po niya to sa bispera, Pitsa 11, alas 4 ng hapon, dangan susundan kang bispera mas. Tano po tayo ginibo niya itong niya na ang prosesyon bispera na. Tangani po na kita gabos, lalong-lalo na sa mga taga-barangay. Makapagpakatapos ka kayang prosesyon, isusunod niya ito ang banal na misa. Ang bispera mas, iyon yung practically yan, iyon na ang kapinunan kang piyesta. Kaya minaut niya ito, tangani lalong-lalo na sa mga taga-barangay ta, kita makapag-atender na ning piyesta. No? Minsan lugod, ang nangyayari sa to, kita lugod ng mga parakyano, dahil lugod kita nakaka-atender lamang ning misa sa kapistahan. So kaya ang bispera po, iyon na yung kapinunan kang selebrasyon kang kapistahan. No? Kaya minaut niya to, na dyan gibuhon, tanganing sa mga taga-barangay niya to, makapag-atender na kang banal na misa. Dangan po, igwa po kita kayanin pakakan. Dangan sa misa nobenaryo po niya ito mga tugang, ang alas 4 po an sa tuyang misa, dangan alas 4 ng hapon an sa tuyang misa, of course, igwa ka muna kaya ning nobena sa kapag chaplet. Then pakatapos po kang misa, ma-offer man kita ning pagkakanduman sa mga nagsirimba. Igwa lamang sindang isnakan, tanay makauli lamang tabaka, igwa kita mga bisita, hali sa man iba-ibang lugar. Sa kapistahan po, an sa tuyang misa, igwa pa kita ning alas 6 na misa, pero ang misa kung celebrada, alas 8 po ning aga. Dangan susundan po yan ng pagbunyag, dangan sundan pagkahapon, kan alas 4 misa. Dangan po pagbanggi, magkakaigwa po kita ng parish night. So, gabos po imbitado, no? Diyan kita sa home, no? Tangani na pakatali ng mga bisita, kita gabos na digdi sa parokya nagparagal, igwa lamang ning pagkakataon na makapag-enjoy, makapagkakan. No? So, informal sa ng gathering. Kung gusto nila mag-bourbon room, pwede. Tayo ka dyan yung makuha ng mga banda. No? This is the time for the parish para para mag-enjoy. Dangan po, dakol na kita mga tao kaya ngunya nararisa niya to, nakadakol kitang nagbibisita iglesia. Kaya, ang problema tamayo kitang facilities. Kaya ngunyan mga tugang minauta na magpagibo ng CR, no? At least makapagibo kita ng tulong cubicles para sa mga babae, no? As in, at least 2 urinals para sa lalaki. So, actually, ang ginagamit ko ngunyan, ini po ang sendong atang. Ini po mga pledge po nindo, ino pong ginagamit ko, no? So, practically, gigbo niya to, maski puro paano, durda ko lang public CR, tama kasupog, nakadakol kitang mga bisita digdi, mapiesta, Semana Santa, mayo kitang facility, no? Na dahil lamang niya to sila ma-offeran maray na comfort room, no? So kaya ngayon po pinipirit po niya tong magpatrabaho. Practically nagpapapo na ako, tangani na bago magdomingo nin palaspas, bago magdomingo di Ramos, sika po niya to na magamit na niya to ang public CR, no? Na para sa at least komportabling CR na sabi niya to na medyo durdesente man na gamiton.
bako na maski ang pusit garo dahil mo na makaputan garo maati no, so komportabling CR, kaya inagad ko po ang Saydong Tabang, lalong-lalo na inaabang niya to yan sa Semana Santa sa piyesta. Kaya po napaka-importante po kan Saydong mga pamisa, lalong-lalo na sa misa nobinaryo. Taon na lang po kami ng surat para sa principal and major sponsors. Tayo pong gagaramiton po niya to sa pagpa-improve kan sa tuyang mga facilities. Salamat po sa Sedo. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapas sa Indo. Kasin sa imong Espiritu. Bendisyonan ang kamukan Diyos na makakamhan kanama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katunawan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. sa kauripnan, dinara sa katalingkasan. Halet sa kadikluman, dinara sa kaliwanagan, hindi sa tuyang tandaan. Kung bako ang kagurangan, sinisay paman ang maligtas sa nakasalang banwaan. Huli sa